Horlama ve uyku apnesinde body mass index önemli. Hastamızın body mass indeksi evet normale göre biraz yüksek, kilosu var. Ama çok önemli bir detay var. Çok morbid obez değil. Ama özellikle şöyle yandan profilden alır mısın Ceren'cim yaklaşarak? Yani bu çene ile hyoid mesafesi dediğimiz şu alan inanılmaz derecede önemli. Yani bu morfolojik yapı, genetik özellikler gösteren bu yapı çenenin kısa olması, bu aksın kısa olması işte ileri derecede uyku apnesine sebep olabilecek bir görüntü. Ki vücut kitle indeksi bu şekilde olmasa da.